Mayambu ahamba maktada taramna oksari Manipuri StoryTeller gi channel bu nungsibiduna subscribe to birakpagi damak asugi matik hainingai leitana thagatpa phungdoksari Eina Lijariba wari sing asi entertainment gi damakta lijaba wari ni wari sing asi true story da based tawba wari sing dagi khakalaga lijabani masida soiki lankiba yauragasu mayamna ngakpiyu Aina hujik lijagadoriba wari si Spain hairiba country asida Leiba the house of mirror haina khangnaba yumasigi matangdani The House of Mirror haina khangnaba yumasi Spain hairiba country asida Leiba Cadiz kauba city asida ngasi fawba leiri Cadiz hairiba city ase thaina matamdagi yamna maruoiba Spain gi hithangpham amasu oiri Saurakna sahi lising ahumuki mamangdagi ngasi fawbada hithangpham asi Spain da lairaktuna lagli Adubu 16th century adawaida Pictribigi mafam kayadagi lalolitiki damba Cadiz da Leiba hithangpham asida lagnaba horakhi Asumna Cadizta Leiba hithangpham asi thaina matamdagi lalolitikkidamak yamna maruoiba hithangpham ama oiduna lagli Spanish hairiba country asigi Cadiz kauba city asida thaina matamdagi leiraklaba mi kanasu leinadaba yum asauba ama leiri yum asibu Spanish marolda La Casa de los Espejos haina kawi masigi arthadi the house of mirror haibadi Mingsel mayam amana thallaba yum haibani Yum asi thaina matamdagi kana amatana leibidraba huntoktuna thambiraba yum amani adubu yum asidi yengbada yamna fajaraba building mathon ahum leiba yum amani adum oinamak the house of mirror kauba yum asigi manakta leiba mising natragana yum asida thainagi matamda kari thodok thoki phajana khangba misingnadi yum asida sangba kinarami miyamna thajanari madudi the house of mirror haina khangnaba yum asida nupi amagi butki saktamna ngasi phawba tamnari Yumasigi manakta leiba misingna numidangi matam yaksilakpada kanagumba amana yumadugi manungda laukhongbagi khonjel tattana tarami miyamna thajanari madudi athengba ahingi matamda makhoina tariba laukhongbagi khonjeldu naha oiribi nupi amana mathamoi sokna kappagi khonjelni angang masa kharana khangdabadagi yumaduda sananabagi sangubada yumadugi falangda yaliba mingseldugi mamida kiningai oirabi nupi amagi saktamna lepaga lerambadu urami Tauna faraba miwai kharanasu yum maduda sangaduna makhoina tariba nupi amana kapagi khonjeldu thijinnaba honarami matam maduda makhoina nupi amana mathamoi sona kapagi khonjeldu yumdagi khwaidagi mathak thangbada leiba floor adudagi tholakpa thengnarami yamna ngaklibadi khonjeldu yumdagi khwaidagi mathak thangba floor adudagi tholagasu falangda yaliba Mingsel mayam aduda mathang yairakpadagi yumdagi manungda khonjelduna pumnin nilami Maram asina khonjeldu phalangda yaliba Mingsel mayamdudagi tholakpaga sap manarami kanagumba mi amana yum aduda sangaba matungda soidana phalangda yaliba Mingsel aduda thengubadagi Mingsel ama kairami mahangna akaiba Mingsel aduda yenguba matamda magi mamidu akaiba Mingsel maset aduda taba uramdi adugi mahutta kiningai oirabi nupi amana sawbagi saktamoina urami Kiningai oirabi saktamdu ubada mana lauraduna yumadudagi senthuraklami atopa mi kharana yumaduda sanguba matamda makhoina napsegnana falangda yaliba mingsenduda yenguba matamda nupi amagi saktamna Mingsel manungdagi makhoida yengthorakpagumna urami madu ubada makhoina yumdudagi senthuraklami aduga makhoigi thawaidu sihaudre haiduna khanjarami Sahi kharagi mamangda arapa mafamdagi naha kharana the house of mirror haina khangnaba ariba yum asida laami makhoina yum aduda tamnai haibasi hanadagi khanglammi makhoina kiningai oiraba yum aduda kanana khwaidagi hena kuina leiba ngambagi haibadu khangnaba contest ama pangthoklami adum oinamak yum aduda kiningai oiba mongda tamnarakpadagi kana amatana yum adugi manungda minute ama fana leiba ngamlamdi Makhoina yum adudagi senthuraklaba matungda yum aduda amuk hanna sangusi haibada kana amatana yaramdi asumna the house of mirror haina khangnaba Mingsel tana thallaba yum asida tamnabagi waridu Pictribigi mafam khudimakta sandoklami maram asina arapa mafamdagi mi kaya amana Spain gi Cadiz kauba city asida leiba kiningai oiraba yum asibu yengnabagi damak langnari Yum asida tamnaribasi kari maramgino thainagi matamda yum asida kari thodok thokhibano haibadu khangnabagidamak wari asi mayam taminarasi thainagi matam ingsok 1900 adaiwaida Spanish ki navy da thabak tawba yamna maming sotpa admiral amana ekhoina hujik tamnari hairiba yum adugi mapu oirami
Admiral hairibasi Navy da khwaidagi pham asoba paiba misingi manungda amani. Admiral aduna luhunglaba matungda masanopi ama poglami. Makhoi ahumna yum aduda yam nungsi sanana laiminarami. Admiral aduna magi amata poksabi masanopi du asuki matik nungsina luna taurami. Admiral adugi mathau aduna maram oiduna jahaz tongaga samudraga samnaba arapa mafamsingda satluraga matam kuina leiraba matungda yumda halakami. Matam ayampada mahag yum aduda yam kuina leiba fanglamde. Admiral aduna matam kuina yum thadoktuna arapa mafamda leiruragasu magi masanupidudi matam suppada ningsinglami amasung magi thawaidagi hena luna khanjarami. Asumna sahi khara leiraba matungda masanapidu asum sauraklami amasung masanapidugi masak phajabagi sangsu asum hengalaami. Admiral aduna arapa mafamda thabak salamdai khudingi magi masanapiduna Mingsel ama leibirau hairami. Maramdi masanapiduna magi saktam Mingselda yengjabadu asuki matik pamjarami. Masanapiduna su magi mapa Admiral du asuki matik nungsirami. Masanapiduna kapaduna mapada phajana satlo aduga yumda amuk thuna lao hairami. Admiral aduna arapa mafam amada yauraba matungda mafam adudagi masanapina yengnabagidamak yamna phajaraba Mingsel kaya ama leirami. Matam kuina miramda koina satluraba matung mana yumda halakpa matamda mana leirakhiba Mingseldu magi masanapida pirami. Masanapiduna mapana purakliba Mingseldu magi kagi falangda yalami. Admiral aduna jahaz tongaduna arapa mafamda satluraga yumda halakpa khudingi masanapigidamak Mingsel mayam ama puraaga yumda halakami. Mahakna atopa country samna hairabada India, Africa, China amasung America dagi phajaraba makhal kayagi anauba Mingsel amamam mafam adudagi masanapigidamak leiraduna yumda halakami. Masanapiduna mapana puragliba Mingsel singdu magi kagi falangda yanba salaktabadagi yumduda leiriba falang singduda yalami. Masanapiduna yumdugi manungda koina satladuna falangda yaliba Mingsel singduda tariba magi mamidu yam harauna yengjarami. Asumna sahi kaya leiraba matungda yum madugi manungdu phajaraba makhal kayagi Mingsel na pik thanba horakhi. Aduga masanapiduna matam suppada koina satuna yum maduda leiriba Mingsel singduda mahusagum adum yengduna leirami. Sahi khudingi magi masaksu asum phajaba hengalakhi. Magi masak phajabadu ubada magi mapa Admiral duna jahasta thabak tawriba mi singdugi mamangda asuki matik saukthokserami amasung magi masanapiduna Spain gi Cadiz hairiba city asida khwaidagi masak phajabi nupini hairami. Adubu somdadi Admiral gi nupidudi nomagi asum ahal oisilakpadagi masak asum thizalaami. Admiral duna magi masanupibu yam nungsina luna tawjabadu ubada magi ahal oisilabi nupidunadi nomagi masanapiduda asuki matik sauraga leiri haibadudi Admiral duna khanglamdi. Admiral duna magi masanupidu matam suppada nungsina luna tawjabadu ubada magi nupiduna khalami madudi makhoigi masanapi aduna maram oiduna magi nupa Admiral duna mabu nungsibidre hanna yengbidre. Maramasina magi masanapiduda nomagi sauningbagi sang asum hengalakhi. Admiral aduna yum aduda yam kuina leitaba amasung matam ayambada masanapiga loinaduna leibadagi magi nupigi mawong matau mana kari khalli kari pami haibadudi kari amata khangba ngamlamde. Magi nupiduna yumdugi falangda masanapiduna yaliba Mingsel mayam aduda tariba magi ahal oisilaba saktamdu ubada mangonda asuki matik sauningba faurami. Amaromdana masanapiduna nomagi masak phajarakpagi saktamdu ubada mangonda asuki matik kalakpa faurami. Asumna mangonda nomagi matha sabagi sangsu hengalaami. Adugisu mathakta mamaga masanapiga lainabagi mari adusu nomagi lapthoknaba horakhi. Admiral aduna yum adudagi thabak sathokhraba matungda mamaga masanapiduga khanabagi sang nomagi hengalakhi. Admiral duna yumda halakpa matamdadi magi nupiduna masanapida asauba mata ulamdi. Adubu magi nupigi mathamoinungdadi phattaba wakhal khanbagi sang asum hengalakhi. Mana khalami madudi masanapiduna maram oiduna magi nupana mabu nungsibidre. Maram asina matau karamna masanapidu manghangadagi haiba khanba horakhi. Masanapidu leitragadi magi nupana soidana mabu luna tawbirakani.
Nongmadi Admiral aduna magi nupi amasung masanupida hairami hantaki jahazki khongset asina magi aroiba khongset oiragani. Masigi matungdagidi yumda hala aduna adum potharagani. Mana salamdaida masanupida yam nungsina hairami hantaki khongset asi satluraga halakpa matamda yum asida leiriba Mingsel Mayam asidagi khwaidagi hena fazaba Mingsel ama nangidamak sungsoi soidana purakani. Asomna hairaduna Admiral duna magi aroibagi jahazki khongset adugidamak satkirami. Adugi matungda magi nupiduna masanupidu matau karamna manghangadagi haibagi lang thakpa hurakhi. Hanadi Admiral duna yumda laitaba matamda mana masanupiduda khanaba yam tatana horami. Adubu handamukti mana masanupidubu yam nungsina luna tawba sarami. Nungmadi mana masanupida insang ahawba ama thongaga sasi hairami. Mana nga ama yam phajana thongaduna masanupida pizarami. Adubu nga adudi isam samba nga oiramde husenba nga oirami. Masanupiduna husenba nga adu sasilubadagi magi masada awaba saina phangba hurakhi. Masadu satpa ngamdabadagi numit khara phamungda pothaduna leirami. Matam aduda amukasu mamaduna hu yawba hida khara phanabani haisinaduna masanupida pitharlami. Adugi matungda masanupidugi mamit masin manatondagi sentharga aduna yam wana maisaktu khangaga sikhirami. Numit adugi numidangda mama aduna mangonda hana saramba mathasingdo loina faraduna yam nungaina tumlammi. Nongalaba matungda mana makeup tholakpada masanupiduna Mingselda yengaduna masamatanta thagatsabagi waisingdu tabagi mahuta masanupiduna leimaida siraga taraga leibadu ubada mana matam kuinadagi ningjarakpadu fangle haiduna yam harawrami. Mana masanupigi asiba haksangdu coffin amada haplammi. Adugi matungda Mingsel amasu coffin adugi manungda hapaduna masanupigi asiba haksangduda hairami. Hausikti yengodana nangi saktamdo Mingsel asida. Adugi matungda mahangna coffindu phumlammi. Masanupidu halaba matungda mana khallammi madudi hausikti masanupidu leitrabanina magi nupa Admiral duna yumda halagaba matungda makhoi anikha yam nungsi sanana leiminaba fanglagani. Asumna numit khara leiraba matungda Admiral aduna yamna fazaraba Mingsel ama masanupida pinabagidamak puraduna yumda halagami. Mana yum yorakpa matamda masanupiduna harauna mahakpu ngairaga leiramgani khanjarami. Adubu magi nupidu khaktamak yum aduda mabu ngaiduna leirammi. Mana masanupidu leiba ude kadaida leikrage haiduna hanglammi. Maduda magi nupiduna masanupidu yamna tamthiraba leina amana narakpadagi sikre haiduna khumlammi. Madu tabada Admiral du mamittagi mapi sentharaga aduna mathamoi sokna kaplammi. Mana masanupidugi kaada sangaduna masanupidu pallaga mathamoi sokna koromi. Adugi matungda Admiral duna magi nupiduga makhoi anikha yum aduda matam khara leiminarami. Nongmadi thienglaba ahingi matam amada Admiral duna masanupigi kaada mathamoi sokna kapaduna makhutuna mapi taitho aduna phalangda yaliba Mingsel aduda yenguba matamda yamna kiningai oiba masanupi manba butki saktam ama urami. Adubu mana Mingsel dugi manakta sangsinduna munna yenguba matamdadi butki saktamdu mangkhirami. Asumna masanupigi asiba thawaiduna yum aduda tamnaba hurakhi amasung karigumba khara mapada hainingli. Mathangi numitta Admiral duna tumlingai matamda masanupiduna mangonda kaurupagi khonjeldu magi nakongna tarami. Mana tumlambadagi makeup tholagami aduga falangda yaliba Mingsel duda yenguba matamda asuki mati ngaklammi maramdi Mingsel aduda masanupigi saktamdu uba fanglammi. Masanupiduna magi matungda inara o hairami. Masanupigi asiba thawaiduna Mingsel amadagi atopa Mingsel amada saladuna mabu matau karamna hatkibano haibagi thodosing adu Mingsel Mayam aduda mami oina tahalladuna uhallammi. Magi mamana mangonda hu pizaraba matungda magi mamit manaton masindagi sentharagaduna yam wana maisak khangaduna sikhibagi thongsing adu Mingsel duda mayek sengna uhallammi. Asumna Admiral aduna magi masanupidu matau karamna sikhibano haibagi asengba warising adu khangaba matungda mangonda asuki matik asaw phawrami. Khudakta Admiral aduna magi nupigi manakta salammi aduga khudangdu pairaduna yam asawbuga loinana masanupidu matau karamna sikhibano asengba waridu marisumna liro o hairammi. Matam aduda magi nupiduna lale haizaraduna asengba warising adu lirami madudi magi masanupidu mana hu pizaraga hatkibani.
ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯗꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯅꯛꯄ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯖꯦꯜꯗ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯦꯗꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯖꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯥꯔꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕꯔꯥ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯦꯗꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯖꯦꯜꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯨꯗꯤ ꯀꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯎꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯄꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯦꯗꯤꯁ ꯁꯤꯇꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯏꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯦꯗꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯐꯂꯥꯡꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ